Praise. Morom para tu ami khan ke salvation di ase. Hallelujah. Morom tu greatest ase de. Bishi dangor tu morom ase de. Christian mohan life te na, morom tu bishi dangor ase. Morom nathakile apuni moi hosa Christian nohoi. Hosa biswasi nohoi. Hosa ama nohoi, hosa baba nohoi. Hoile bi morom, apuni moi morom tu bukhi nathakile, you are the true Christian. Jisu para tai laga disciple khan ke hudise to. Manu khan para to moi ke alag alag koi ase, apuni khan para ki koi ase koa time te, apuni koile Isor laga bacha ase. Aro salvation tu through morom para tu ahe de. Morom bukhibo parile apuni salvation paise to. Kile apuni logote morom thakile biswas bi thakibole ase, faith bi thakibole ase, aro akha bi thakibole ase. Hoile bi apuni biswas ase koi kena ki ki kuri thakile bi apuni manu ke morom kuribo naparile, apuni moi laga faith tu hoile komjor ase. Apuni moi morom te komjor ase. There is a salvation in love na. Salvation thake morom te de. Etu para morom tu hoile apuni moi kosis kuribo lage. Aro manu para, dunia manu para sob to control kuribole pare. Moi age te koa nishina. Sob to control kuribole pare. Manu para napara ekta bi nai. Janwar kiman ta kisim ase, manu la ghor te palibole pare. Aro manu la kotha hikaise, takhan janibole pare. Aro manu para control kuribole pare. Iman dangor hathi, elephant tak bi manu para control kuri ase. Snake, python bi manu laga under te ase, hat te rakhi ase. Kunba jaw te bi rakhi ase, manu para dhuri na rakhi ase to. Kunba to ghor te bi pali ase manu khan to. Aro tiger, lion tak bi manu laga kotha mani ase. Hoile bi bishi manu laga life te ekta control kuribo napara to hoile jipa lagi ase. Moi laga kotha nohoi, Bible te ase. Jipa to koile bishi bia ase koise. Aro etu to restless evil ase koise. Aram nathaka la jipa na. Etu kile koile, etu to koile pan pabo James 3 verse 7 to 8. James chapter 3 verse 7 to 8. Tate manu para dunia sob to control kuribole pare koise. Pani bitor laga janwar hobi, opor te ura hobi, charta theng thaka hobi, sob control kuribole pare. Flight bi iman dangor flight bi manu ekta para cholai to. Train bi manu cholai to, iman lamba train. Hoile bi chutu ekta ami khan la jipa to hoile, etu manu para control kuri napare koise. Aro tate para likhi kena sai na jaile, etu manu, Isor laga manu ekta, etu jipa te curse aro blessing eki logote olabole napare koise. Na? Kunba ami khan enika thakile, ami khan bishi study kuribo lage. Apuni moi Isor laga bacha ekta ase koile, etu jipa ekta para blessing bi olabo, curse bi olaile to, apuni moi etu to thik hua nai na. Etu para hosa laga Krista bacha ekta ase koile to, apunar moi blessing olaile blessing hi olabo lage. Aru tate puri kena saile, gas ekta te mitha aru tita guti nadhuri koise to. Praise the Lord. Gas ekta te mitha aru tita tu nadhuri koise. To apunar moi laga jiban to Jisu laga ekta hi ase. To apunar moi logote curse bi olabo aru blessing bi olai, etu kuntu lobo, blessing na curse lobo na? Hunibole bi na manu para bi, "Ai, etu tu confusion ase to." Church te to hallelujah, praise the Lord, God bless you kobo, ghor te to kole, "Terika, sala, pakla, pakli." Ha, eneka kole to kuntu lobo? Isor bi confusion, Saitan bi confusion etia to. Saitan bi tu moi la party ase na? Ne Isor bi moi la party ase na? Kunba eneka thake de. To etu para Bible to koa to bole, ekta jipa para duita olabo napare koise. Mitha aru tita. Aru gas ekta te kitia bi fruits alag alag nadhore. Mango la gas te apple nadhore. Etu nishina apple la gas te apple hi dhore, mango la gas te mango hi dhore. Etu nishina Christian laga mukh te to bole blessing hi olabo lage. Duita to olabo napare koise de. Etu para kile moi etu morom la koi ase koile to, etu mukh te ki olai, etu mon bitor para olai kena morom tu de. Aro manu ekta ke correction dia tu bole morom kura karne correction de. Hoile biya kotha kura tu bole tai curse ase. Kile tai morom na kura karne biya kotha kore. Etu para bishi manu tu biya kotha koi dia bishi ami tai ke morom laga para gali dia ase. Gali dia alag ase, biya kotha koa alag ase. Etu moikhan bishi bhabibo lage. Nichu la ghor te hoile bi, bahar te hoile bi, society te hoile bi. Aro society tu ki para bhal hoi koile, etu tu bole unity tu ki para bhal hoi? Aro ekta de unity koile unite thaka, mili kena thaka tu ki para mili kena thaki koile love. Poisa para bi nohoi, takot para bi nohoi, degree para bi nohoi. Bible te toh sob check kuribo napabo. Unity tu ki para thaki koile love, love para tu unity thake de. Ami khan aji yate unity atu ki karne ase? Jisu apunar moi nimite morom kuri na aha karne ami khan unity thaki ase. Apuni moi logote poisa thaka para, apuni moi degree thakia para, nohole apuni moi power thaka para, nohole apuni moi famous howa para, etu para unity nabanai. Hoile unity bana to koile love, hosa true love para unity banai. Bible etu koise de. Colossians chapter 3 verse 14 te thakibo. "Love bind everything together in perfect unity" koise. Morom para hi unity banai. To ami khan ki ki kotha sob kuri kena aha to koile ki para ase? Morom para hi ase. Morom. Apunar moi laga jiban te morom thik nathakile, apuni moi to family te bi unity banabo naparibo. Church te hoile bi unity banabo naparibo. Hoile bi, apuni aru moi ke morom thakile, apuni ke eku nathakibo pare, poisa bi nathakibo pare, apuni logote eku degree bi nathakibo pare, hoile bi love, morom thakile, etu unity ase to, etu para unity ahe to. Ami khan je gana kura time te, gana to kotha kobole dile, same kotha hoile bi, ekebare timing namilibo. Hoile bi, ketia gana to kore, gana kura time te, timing to mili to. Kile koile gana te morom ase to. Praise the Lord. Gana te khushi ase to, Isor la gana te. Alag ami khan kotha kobole dile, same kotha ami khan tinjon para one, two, three kobole dile bi eki nimilibo. Hoile bi ketia gana tu kure, kura time te tate meaning bi, tune bi, awaz bi eki, ki bi eki mili to. Itu nishina morom tu enika ase koa. Apuni moi ke morom thakile, apuni moi khan laga morom tu hoile eki nishina thakile, tate para unity banai. Poisa para nohoi, nohole takot para nohoi, nohole apunar moi degree thaka para nohoi. Na, etu karne, apuni moi laga jiban toh, aji ki karne aise, moi sob bi ami bi etu bishi bhabibole ase, aru bishi bhabi ase. Eya, morom toh bishi dangor ase de, morom toh dangor ase. Ami ki ki kuri kena berai thakile bi, ami laga jiban te moi laga neighboring khan logote morom nathakile, neighbors koile toh ghor osor nohoi. Hoile bi apuni laga next te kun ase? Kun neighbor ke morom kuribi koile ami khan toh ghor osor manu ke morom kuribi koa ase niki bhabana kuri toh. Aru dur la manu ke morom kuribole bhabana nai toh. Neighbor koile aji yate brother aru sister bohi ase. Tai jun neighboring ase. Dur para ahina hobo pare, hoile bi tai laga next, tai para dikhise, tai laga neighbor ase. Moi para apuna ke dikhi ase, apuna moi laga neighbor ase. Moi apuna ke morom kuribo lage. Aru moi ghor te jaile moi laga ghor osor te kun ase, etu neighbor ase. Bible te etu kile share kurise koile toh, Isor para kotha bole unconditional love hobi koa ase. Manu ke percentages nohoi. Aya, tai Isor la kotha bishi bhal koi, tai ke bishi morom kuribo. Tai tu gana bi kuribo napare, Bible bi puribo napare, tai ke komti morom kuribo. Enika nohoi de. Unconditional love koile eki, apuna laga neighbor ke morom kuribi koa toh bole, apuni moi kote bazar te jaile apuni logote kiba kunba ekta najana manu bi uthi thakibo pare. Love kuribo lage. Isor para apuni moi ke iman bhal jiban dise, itu loi kena manu ke morom dekhabo napare, morom kotha kobo napare, morom kuribo naparile moi laga jiban toh meaningless ase. Family te maiki mota shadi kuri kena bura buri hua piche te life change kuri kena kiman bhal bobole try kuribi time jaise toh. Na, jawan time te, chukra chukri hoina thaka time te, family sundur thaka time te, maiki mota khushi para thaka toh itu lagi toh na. Hoile bi enjoy kuribole time te, khushi para thakibole time te, life toh pura motor para nohole alag alag para biya kuri kena morom dibo napare, nijor laga maiki bacha khan logote nohole nijor logote eki logote kam kura manu ke morom dibo napare kena life toh atha jai kena, etia toh moribole bisna time te life change hoile meaning nai toh. Atma toh bachibo pare, hoile bi life toh pura jaise toh na. Kile, ami khan clock nishina sob toh jai ase. Last te battery dead hoile battery olai na phelai dibo. Itu nishina apuni moi laga jiban te bi, apuni moi life dia time te manu ke morom kuribo naparile, nohole manu logote morom najanile, morom para kam kuribo naparile, last te apuni moi laga atma toh olai na phelai dibo. Was la bishi bi ase toh. Time use nakuri thakile, itu time toh bishi important ase. Na, time use kuribo naparile, last te battery toh moribo, malik para olai na phelai dibo. Same apunar moi laga jiban te bi itu hi hobole ase de. Itu para morom toh love is life koi de. Morom, itu morom kurina thaka manu para janibo. Nohole morom kuribole napara manu najanibo. Tai laga jiban toh koile ekdam problem si thakibo. Hoile bi kun morom para bukhi na thake, itu manu laga jiban toh koile gussa manu dikhile bi, "Tai nabuja para ase ho." Tate para nijor laga temper down hobo de. Hoile bi morom nabuja manu para manu gussa dikhile bi aro nijor aro sai wala bishi gussa hobo. Itu ke koi lifeless. Kile tai nijor ke bi aram nai toh na. Morom nathaka para. Itu para Bible te ami khan ketia sabo tate 1 Corinthians 13:13 te sabi toh. 1 Corinthians chapter 13 verse 13 te, "Love is the greatest of faith, hope and love." Ite iman bhal likhi na ase. Hallelujah. Praise the Lord. Biswas bi thaki, hope, asha bi thaki, love bi thaki, morom. Hoile bi itu tinta major te bi morom toh koile sabse dangor. 1 Corinthians 13:13 te clearly likhi na ase. To itu ekdam asurit laga kotha ase. Itu para moi age te koa toh, bishi manu para counseling dibo pare, healing dibo pare, miracle kuribo pare, hoile bi morom nathakile tai laga life toh lifeless ase. Kile? Aru itu chaise koile morom para ki kore aru ekta kuribo de. 1 Peter chapter 4 verse 8 te, "Love cover over many sin and there is no fear in love." Morom thakia manu toh, morom para toh koile pap toh sob lukabo pare koise. Itu mane nijor galti ase, nijor chupibole laga nohoi. Jone nijor para pap kam kurina nijor lukai thakibo, itu laga nohoi. Hoile bi morom para toh koile pap toh cover kuribole pare koise. Example, Apunar moi etu prithibi te kiman bi pap kurise, hoile bi Jisur para tar etu cover kuri dibo karne, Saitan ke, Saitan laga mon, Saitan ke hat te nadibo karne, Saitan la hat te apunar moi la pap tu nadibo karne, tar para mori kena, khun olai kena moria tu hoile tai cover kurise. Etu nishina ami khan laga major te bi morom thakile, etu manu logote ami khan para cover kuri kena bon kore. Churches alag alag te problems bishi olai. Hoile bi Isor laga morom thaka para, church manu khan para understanding hoa para, "Hey, etu tu ekbar nolai dibi na. Tai laga life tu, mon tu change hobole dibi." Etu morom thaka para etu kore de. Hoile bi morom nathakile, ekta galti hoile bi pap olai kena bahar te olai dibo. Sob manu janibole dibo. Etu morom nathaka etu thake. Husband and wife laga major te bi problems bishi thakibo pare. Bishi galti kuri na thakibo pare. Hoile bi morom thakia para, "Ei, apuni etu aji kali para ena nakuribi de. Kali apuni ena galti nakuribi de." Etu toh morom para etu toh cover kuri de. Etu para Jisu para apuni moi ke sorom khilai nai toh. Jisu para apuni moi ke love, etu morom thaka para etu cover nakurile, aji apuni moi para mistake kurile, ki hobo? Pathor para mari kena morabo. Old Testament etu laga situation ase toh. Hoile Jisu para tai morom kuri kena manu ke sorom nakhilabo karne etu khan la rules toh sob tai modify kuribole ahi kena Jesus para etu sob modify kuri kena rakhi dise. Tai rules toh break kura nai de. Etu Ten Commandment tai bhanga nai de, hoile bi etu modify kuribo karne. Tai ami khan la clock toh bole olop tera bera ase, etu sida kuribo de. Etu Jesus toh bole ena ahi kena ami khan ke, ami khan sorom khabole thaka para, tar etu sob cover kurina etu khan sob thik thak kurise. Etu nishina apuni moi laga mon te morom thakile, pap te bi jitibole pare koi ase. Praise the Lord. Hoile bi apuni moi morom nathakile, pap te jitibole napare, pap para apuni moi ke jiti thakibo ase. Aro love, morom te ki ase bole salvation ase. Biswas bi important ase de. Biswas root tu bole love ase.